chuak ṭhan lai ding hi ka nawl kho lo. Ti nga hring lungdum le za lam len ti lio. Nun chung dong lo dawtnak bia kan tiam mi kha Tlangcung hram fia faiva ni zu thing hlau ṭhan lai. Far hniang hawi dangval sinah na liam hnu cun santlai lo kei nau nuar bang ka rung ṭap lai. Hmailei ton ṭhan ruahchannak um hlah hmanhseh na ṭa kei kan dawtnak thinlung ka ṭhul lai lo. Hung i kal lai law thinhnemtu dam tein ka dawt mangṭha. Hlan lio dawtnak bia vialte na le cang far hniang aw. Chim ko ning thinlung fak in ka ti zawn ah Tial hlei par nu niang lawt cia cang hnu ahcun santlai lo ar bang vaimi bia roling na Zathar semmawng leng le val hawi phai le nawk in. Ṭhal hung chuak ṭhan lai ding hi ka nawl kho lo. Ti nga hring lungdum le za lam len ti lio. Nun chung dong lo dawtnak bia kan tiam mi kha Tlangcung hramfiak faiva ni zu thing hlau ṭhan lai. Far hniang hawi dangval sinah na liam hnu cun santlai lo kei nau nuar bang ka rung ṭap lai. Hmailei ton ṭhan ruahchannak um hlah hmanhseh na ṭa kei kan dawtnak thinlung ka ṭhul lai lo. Hung i kal ai law thinnemtu dam tein ka dawt mangṭha. Hlan lio dawtnak bia vialte na le cang far niang aw. Chim ko ning thinlung fak in ka ti zawn ah Tial hlei par nu niang hlawt cia cang bu ahcun santlai lo ar bang vaimi bia roling hna Zathar semmawng leng le val hawi phai le nawk in Zathar semmawng leng le val hawi phai le nawk in. Hello, nan dam cio hna maw? A vial kha si lai. Mi hngah pa khan hla kha kan vun phun i ka aw chuak maw ka vun check ta lai maw ka aw chuak maw? A chuak ka lawm. I tuzan le cu caan sau tuah kaa tim lo tlawmpal te. CNAF kong fiangte i theih a duhmi caah le cun atulio dothlennak ah CB pawl interview tuah kha tam ngai kha pawl kha tlawmpal te update ka vun tuah lai. Okay si cun atu hi 4 le minute 10 caan tawite chungah ngol khawh kaa zuam lai i zaangfahnak tein comment te pawl kha vun ṭial pah u law cuticun atu hi a ka zohmi hi Facebook lei pasarih lawng a si tlawm ngai. I mi tampi nih hin CNAF kong ah aa malu aa mei ah an rianṭuan ning pawl kha kan thei lo. Cun an tuanbia kha kan theih ko nain kan philhmi kha a tam ngai. Cu kong he pehtlai CNAF hi zapi nih kan theih bak lomi an dirhmun mu. Khi si ahcun CNAF hi kan thawk colh hna lai i CNAF hi a dirhmun hi atu lio a dirhmun siseh, hmailei a dirhmun siseh kha kan vun zoh hna lai i ka hin keimah ka Facebook khi ṭha tein ka vun check ta lai i Okay, a lungthomi nih sar khan bawmh khawh ka si i comment hi ka vun zoh pah chih lai ma khan kan kal colh hna lai. Ka chim ah khan cun kal thluahmah kha si ko lai. Okay, tuzan tuzan kan ti dingmi si. Okay, si cun e tuzan kan ti lai mu? Okay, ka lawm. Ronald Ceu. E tuzan i kan chim dingmi cu zei ti si ti cu CNAF hi hramthawk te ka chim ta lai i zapi nih lungsau te vun ngai ta u. Nihin in ngeihmi khi nan ca cio ah ṭhahnemnak a si ko lai i atu ah kahdohnak ah hin CNAF hi zei ruang ah dah zapi nih kan an rianṭuan ning te hna khi kan i lunghmuih lo, kan i lungsi lo, kan i lungsak lo, kan di a riam lo, an cawlcangh ning kong he pehtlai siseh, kha vialte kha zei ruang ah dah si timi ka chim lai. Cu hlan ahcun an tuanbia kan vun chim ṭhan lai i a theimi tampi lakah a philhsualmi zong kan um lai pinah a thei lomi zong kan um kho men. Cu ruangah cun CNAF tuanbia hi tampi nih kan theih ko bu ah tlawmpal hika hin ka rak langhter lai i CNAF CNF hi thongkhat zukua riariat ma thla ni 20 in rak derhmi si mah hin zeidah an i tinhmi ti cun hlan lio Chinmi nih kan i ngeihmi Kupan Pirthan khut a khut hi vialte hmuh khawh ṭhan ding le lak khawh ṭhan ding ah an derhmi ralkap pakhat a si. Sihmanhsehlaw caan a vun kal tikah khan thonghnih kum 12 hrawng a vun phak ah khan Kawlrampi huap in Kawlram cozah he minthutnak tuah a si. Hi chung hin phoihra ning kha zong kha ningcang tein fiang tein ka chim lai i a pik khat yaseyi ne ngingchan sa chok kan ti lai cu mu mah khakha NCA nationwide ceasefire agreement timi kha January thonghnih kum 12 January naruk in Pine a sin in ngingchan suinui mu kha dutiya chihlan tatiya chihlan ti khan ummi thonghnih kum 12 January naruk ah an ṭhu cun thonghnih kum 12 May thla ni hra an ṭhu cun thonghnih kum 15 October ni 15 ah khan ti khan lehhmah kha a sinsin in vuithum tiang an ṭhu. Hi ahhin CNAF lawng si lo Kawlram chung i NCA a ṭhumi phoihra an um. Hi phoihra chungah hin pakhatnak kahin Amyota Siyung timi KNU, cu dih hnu Shanpi Pianle Thuthawng Yi Khawngsi timi RCSS cun pathumnak ah DKBA timi Democracy cu Piuh Kayin Tatmaraw timi cun palinak ah KNU KNLA PC timi Kayin Ngingchan Yi Khawngsi panganak ah ALP Yakhain Amyota Hluanmyo Yi Party timi cun paruknak ah CNF Chin Amyota Tat U, pasarihnak ah PNLA. Pa-u Hluanmyo Yi a phoih cho. PNLA hi pa-u an si an ṭhawng ngai cu miphun pakhat an si. Mi pa-u hi PNO timi Kupain piaṭhan khun zong a ngah ve mi si kha pawl kha thei lomi ca mu. Mah dih hnu ah ABSDF timi Myanmar Myanmar Naingan Long Sanya Cawngta Democracy Tat U timi cu dih hnu ah pakuanak ah NMSP timi Mon Pitit Party timi pahranak ahcun LDU Lahu Democratic Siyung timi kha an si. Hihi phu hra hi an ṭhut tikah hin October ni 15 thong hnih kum 15 an ṭhu i hi chungah hin CNF an i tel. I khakha Ningchian yi sa cheuh ṭhu bakin a cheu kan unau hriamtlai phu dang cu Kachin te hna hin cu zeidah an tuah ti cun an ram ah direct in letnet sehzung te hna kha an ser colh. Khati khan hriamtlaihnak hriamsarnak te hna kha an ser i khati khan a cice an um. Sihmanhsehlaw hi an CNAF hi zapi nih kan philh bak cang hna hnulei kan chit hna i an dirhmun kha zapi nih supporting le thazaang peknak le ṭanpinak le dirpinak kan neih lo tikah zeitluk in dah CNAF kha an zaang a der. Hi vun tuak law khatikhan kum zei can khi dah zapi nih kan ruah hna lo harnak zeizong vialte thangchiatnak mi zei rel lonak le a phunphun cu chungah cun Chinpi Chinland Laimi vialte Laitlangpi Chinpi Chinland vialte Laitlang vialte ca in an mei hi mit lo tein harnak tampi lak le nihsawh thlanglamhnak le hnulei chitnak tampi lak ah hin Chinram ca an mei mit lo tein Chin ralkap ca an dir khawhmi hi zapi nih hin kan philh. Mi ruah awk si lo ma, ngaihchia tuk si ve lo ma. Harnak tampi ton in ramtang ah tai i reh in Hawi sinah mino deuh hoi nan si cun khua chungah va ve. Duh paoh in tlonlen ve le rianṭuan ve le tangka hmuh le hawi sining hmuh theih tiang hmanh in a duh vemi minung sinak ah an si lio ah kan Chinram caah Chinram ralkap ca an mei mit lo tein kumpi mah can an kalmi khi aho nih dah kan theihpiak ṭhan hna. A taktak ti cun ṭha tein konglam ruah hin ngaihchia bak si mitthli tla bak ding phu khi si. Arthur a si bak. A lung a sau tuk. A dikmi si ṭha tein vun ruat ta na si. Caan tawite lawnglawng. Mi pakhat phu pakhat hi an thang kan chiat hna, an thlang kan lamh hna i kan soisel hna hlan ah an tuanbia te ṭha tein zohtak ve hau. Vun tuak law 88 in thonghnih tiang khi vun tuak law khi chung vialte an mei mit lo tein Chin ram caah harnak tampi le ramtang ah Ahohmanh nih an ruat duh ti hna lo. Malaysia kal paw he ti Malaysia an kal, US kal paw US an kal. Tlangval pawl nih nungak ah an buai, nungak pawl nih tlangval ah tangka duhmi sipuai tama nih tangka an buai. Fimthiamnak cawngmi nih fimthiamnak an cawng. Kha vialte kha an hmuh ve, an duh ve, an theih ve nain zeipaoh siseh pumpak le phu pakhat in tlamtlin lonak tampi lakah Chinmi caah Chinram caah an mei mit lo tein an mei an van i an hacang nih rial i Chin miphun caah chunmang ṭha taktak ngei in teirial in hnulei ti tawn loin mei mit lo te i an mei thilo fang tein dirmi hi zei ruang ah dah hohmanh nih kan philh. A taktak ti cun atu kan pu Solomon te hna khi ramdang kal kho ve ding dirhmun dawkaw an si ko cu an caan lio le vei cio ah a khunhzi kha lak duh in CNAF khan i dinh in tuah ve hna sehlaw kanmah bantukin ramdang phan kho ve ding in si ko ṭung. Mah ca cun CNAF tuanbia hi ṭha Tawite kan chim ahcun ngaihchia si mitthli tla si. Sihmanhsehlaw tampi kan chim ahcun zapi caah ngaihchia taktak zong kha a si caah reminder tiang lawng ka chim lai. Zeitluk tiang in dah fikfalak le ruahpi sur lak le sa lak ral lakah mui lakah innchung le puantang te hmanh ah thaw te le lum te loin vui zetzet dah an um. Next step. Chin mipi nih zei ah kan rel ti hna lo hnulei kan chit lio ah harnak tampi tuar in Kachin ram te ah Kawlram a ki ken phak in training tampi an kai i Kawlram ralkap thazaang le miphun dang hna cawlcangh ning tain talent an kai thil tampi an hmu. Cu dih hnu ah Kawlram ralhrang cozah thazaang tain talent kai pawl dang thazaang hna le sining tampi an hmuh dih hnu ah kan ram ah an ṭhu i Raltuk ning ding le tuk ralhrang hi kanmah nih doh in tei phu a si maw, tei khawh ding a si maw timi tiang an theih dih hnu ah lam phunphun kawl in Chinram luatnak ca ding ah an dir. Cu tikah Min Aung Hlaing nih aana a ting tikah CDF tampi le Kawlmi tampi zong nih an fuh hna an si khawh tawk in training an pek hna. Atu ah vun tuak ko law CDF te hna dangdang phun vun ṭhawn tikah CNAF hnulei chit ṭhan phun kan um. Me hi ruah awk ummi cu CNAF nih hin tlangcung hriamtlai phu vialte sining zong a theih i Kawlram pumpi ralkap thazaang le vei vialte zong an theih cu. A chung bak ah lutmi an si cu. Cu ruangah cun atu hin CNAF i an rianṭuan ning ah kan lut hna lai i tampi an chim duh lomi makhakha a cheu nih cun media lei zaangder le an rianṭuanmi um lo ah kan rak ruah. Khakha rak si lo. CNAF kan pa le zeitluk in dah an fim timi khi tam deuhdeuh kan chim, tam deuhdeuh kan i fiang. Annih cu tlangcungmi hriamtlai phu cawlcangh ning le sining le Kawl ralhrang thazaangpi a hram tiang in a hmumi an si caah cun hnulei hmailei a tuakmi an si caah atu i Matupi lei AA he kahdohnak kong zong ah hin thil tuahmi tampi an rak ngei ko. Ma cucu annih cu an chim lo. Zei ruangah ti cun CNAF nih a kalpimi hi ka vun chim cang lai. A kalpimi hi Thisen chuah hi a duh bak lo. A si khawh chungin mi dothlennak in a ṭha bik lam in luatnak hmuh le teinak hmuh ding ah khan lam a kawl zungzal i AA he zong siseh, Laimi le Laimi CB he zong siseh kan karlak ah thisen chuah lo ding hi a hrial peng. Cu ruangah cun thil a tuahmi cheukhat pawl zong zapi sinah a chim duh lomi Laimi tampi cu sopawt parhlawt ruamkai le vei kan hmang cu. Kan tuahmi nakin ngan deuh in online cung aupi le vei kan hmang cu. Cu ruang kha vialte kan pa le an rak fim tuk. Thuk tuk in khua an ruat. Fak tuk in khua an ruah caah an tuahmi tampi zong hi zapi nih kan thei lo. Cu tikah CNF an riantuan ning aa malu aa mi kan lungdi riam lo, kan i lunghmuih lo, kan i lungsi lo, kan i lungsak lo. Hi comment ka vun rel ta lai maw? Cucun kan vun chim thluahmah lai. Kan ram le kan miphun ca okay chim ko CNA kong a fian lomi an tam tuk. A hmaan ka lawm. Nan comment pawl ka vun rel dih. Thlabawi siseh, Tluang Hnin siseh, Moses Thang Nget siseh, Thang Hu siseh, Ronald Ceu, Par Tha Hliang, an zapi cungah ka lawm. A dikmi si. A taktak ti cun CNAF kha zeitluk ngaihchia dah an rak si kha mu. Ahohmanh nih hnulei kan chit bak hna cu. Malay kal a paw Malay ah chette kan ti. US kal a paw Australia, Norway, US, Canada. Mah cun pe kan bawi ko cu tangka duhmi nih tangka. CNAF cu bia an chim zong ho nih dah an bia kan ngeih huam tluk si. Cu ahcun an hacang nih rial, an mit an i chin an kam nih seh ve cu Chin miphun caah. Khi khi te khi kan hngalhpiak hna ding. A taktak ti cun ralkap thlakhat hmanh a tla bal lomi nih dawkaw training ṭha te awngmi kha nawl pek kan duh hna cu. Khakha a kal ning zong si lo i cun ralkap thlakhat hmanh tlak loin zeitindah an harnak cu kan tuakpiak khawh hna lai. Fawi tuk in thang kan chiat hna ti khin kan ruah ding si. Cun kan hnulei zong ah ka chim cang. Kawlrampi hriamtlai phu le Kawlrampi zapi kan lungput le sining rengreng hi Nainganyi nih a kalpi ning in bia zong kan chim, kan lungput le kan nuncan ziaza le kan sining zong aa thleng ka ti kha. Khin Ngiuh chan ahcun zeitindah a rak hruai ve? Kawlrampi kha thimfang hmanh tla sehlaw kan theih lai ti tluk in lau dihlak le ṭih dihlak le therphang dihlak in Ṭhoh nih a rak kan hruai i khati bantuk khan Kawlrampi hriamtlai phu tampi zong khan rak kal ve. Kha ruangah CNDF zong kha lio ah amah le a can le a chan le a lio ve bantukin An ṭhu an dir ve, an cawlcangh ve tikah mi zapi nih chiatnak le ṭhatlonak le veiphun in kan i lak i makhakha pakhat te thliar in atu tiangah CNAF chiatnak le thangchiatnak le vei lawng te kha kan hmuhmi si. Kha vialte kha zei dah si ti cun Kawlram i politic a kal ning kan thei kho lo. A fiang tuk. Khin Ngiu chan ahcun Cakei nih kan dawi seh, Khin ralkap nih kan dawi seh law cakei sinah kan tli lai cu. Thohhlan yi pawl an mihrem le an mitlaih le keihkip zeitluk in dah an vei. Khati khan an kan hruai ve. I kha lio khan tuak u law atu ka chim kha KIA tina cu let na sehzung bak an ser kha vialte ngingchia yi lak chungah. Mah cun CNF cu tuak law Mizoram i a kalmi Kutken aa hlawhfami Tio va kam hrawng ah a khun komi cu zeidah an hmuh lai? Zeihmanh a chuak lo, zapi nih khun zong an pe hna lo, hmuh theihmi um lo tikah mah cun an sifak i kan va nek rih hna cu. Kanmah nih sponsor zeihmanh, supporting zeihmanh pek lo khin mah i an sifahmi kan ram i zeihmanh chuah lomi, kanmah nih zeihmanh kan pek hna lomi kha anmah neknak ah kan hman lila. Tuak hmanh u. A taktak ti cun mibu hi kan ṭia lo cu. Cung or okay. Vun chim peng a ngaih nuam Chinmi hman tuk ka lawm. AA kong zong cu ka rak chim lai uco AA i zeidah an lawh okay hman bak. Cucaah cun khua hi hnu hmai hi ruah a hau ve. Kanmah nih supporting zong zeihmanh kan pe hna lo, kan ram le a chia i an si a fak ve. Mah ah neknak ah kan hman lila mi hna khi a taktak ti cun zumtu mi hna Khrihfa mi hna kan si i aa kaih lo. Cun theihnak lei kan ti tikah zeitik hmanh ah kan tluk fawn hna lo. Annih cu ṭain talent le kai miphun dang i an sining le an cawlcangh ning vialte an hmuh pinah Kawlram chung i ralhrang sining zong kha a chung tiang a hmumi an si. Khakha zong kha kan hmu lo cucu Hakha nan lak ding Thantlang nan lak ding si cu kha kan ti atu ah Tawngpai lei zong ah CNAF biatak te an cawl ahcun an chim duh ning ngam lo. Laimi cu kan thinlung a fa tuk kan thluak khi ti te khi kan lucung a toh te a tohmi si khi an kan hngalh tuk. Cu ruang kan pale hi Kawlram pumpuluk huap in an rak khua an ruat tuk khuaruahhar si. Ruah deuhdeuh cun lungdong si. An khuaruah ning a thuk tuk. An sining nih dah kan sining kan lungput an dah dih hnu ah dothlennak hi an kalpi i cu bu ahcun thisen chuah hi a hrial bak a hrialmi. Cu ruangah CNAF hi CC teinak a hmuh cun zeitik mah a dong ti lomi Nemawin Empire bantuk a hmun zungzalmi teinak si lai ti ka chim bal cang kha. Cu ruangah CNAF CC nih teinak a hmuhmi cu zeitik hmanh ah a dong ti lomi Pathian nih thlaw a chuahmi teinak a si lai. Zei ruangah kan pale hi thisen chuah an duh lo. An si khawh chung an hrial. A si kho ti lomi thil an tuahmi zong zapi aa porhlawmi Chin miphun sinah an langhter duh lo. Nang le kei nih cun kha AA hrawng vun kah khan drone hrawng a sin i F nih drone hrawng AA vun kah hna khan vun thanh i an thi in ruak hna vun post. Ka kha kan duhmi si an theih tuk. Cu ruangah cun an tuahmi khi kan thei lai lo. Cucaah cun zapi nih CNAF nih a cawlcanghmi hi kan theih khawh lomi rak si cu. Cucaah cun nan lungdong hlah seh, an ṭuan ko. Cun an ṭuanmi khi Kawlrampi le a hmunhma nih mi lawng si lo vawleicung level bak in international court tiang zong biachim khotu tampi kan i ngeih hna. Cu ruangah cun kan lungdong hlah seh. Hi mah khakha CNA kong taktak hi zapi nih kan theih lo caah tuzan cu mah khakha vun chim ka duhmi si. Zeiruangah NCA min an thutmi khi Kawlram chungah phu hra an um. Cu chungah cun thil sining zoh in an thut ve. Hi NCA le atu Min Aung Hlaing karlak ah hin NCA a ṭhumi pawl cu atu pa u kha ka vun chim la mu. Kachin kong cu ka chim cang. Letnet bak an ser i Kachin cu an ṭhawng tuk. Zeiruang mipi nih supporting an pek an philh hna lo cu an ralkap kha. Pa u PNL au timi kha pa u an si. Pa u an cu company tlangtlang bak in sipuayi ralkap min aa ngeihmi a si. Pa u ralkap cu uniform bak an i hruk i Maisu te hna lung company bak an ṭhawng. Lahkhah sa in khi an i ta cio parong minung hna khin auh hna i cucun an company zohtu dingah sipuayi ṭatta ralkap bak an ser. Sipuayi ralkap ee, nangayi ralkap si lo, a thei lomi ca ka chimmi si. A taktak maw? Pa u te hna cu. Khati khan ngingchia in la i Kawl ralhrang he kahdaihnak an tuah tikah zeidah an tuah? A ṭhu khun yim pek hna cu, ngingchia yi pemi hna cu khi ngiu si cu. Makha aa pehtlai dih lai. Kawlram chung i kahdaihnak vialte hi a khunyi caah an i pekmi si. Kawl, Kawl ralhrang lei nih khunyi kan in pek hna lai, nan duhmi nan tuah lai tiah an ti hna i ngingchei in pek hna. Kha tikah ngingchei a lami paoh nih a khunyi an tuah i Kachin te pu te Sianram minung lei nih lungkhor man cu bing man cin ma letnit kheyan man sar sihmanhsehlaw CNAF Laimi cu zeihmanh um lo cu kan ram zong zeihmanh chuak lo a khun ei awk zong um lo Mizoram i ke a kalmi ram thlahmi a khun zeimaw tein kan hal min a pe duh lomi minung kan si cu. Ka rianṭuannak zongah pakhat pa nih a ka ti Falam pa a si i Falam ka ti tikah pengtlang kha si lo maw amah kha Falam bak a si caah keimah nak upa deuh si CNF cu dimi an si ti cu mah khakha a khun an rak halmi khi si ramri ah. Cute hmanh kan pek hna lo khate kha pen eimi si cu kuak man Vui tein aa zuk kho lomi kuak cawknak a ngei lomi kan ralkap an si cu. Sihmanhsehlaw kha khan zeidah an tuah? PNO te hna PNLA tu ka chim kha ningchen i Lami phu hra chungah annih cu lungkhor te hna an co sipuayi ralkap bakin luchin he angki he keden he cucu sipuayi ralkap nih cun an company a lohtama pawl kha an congh hna lungfir ma zei maw an sual ahcun an tlaih hna an hrem hna khakha a taktak maw? Atu hi Min Aung Hlaing nih aa ting hnu MECA ti hna upa in ti hna khi company ngan ngan ralkap company an si. A ruah awk tuk ah khin kan rak thei lo. Upa in company limited, MEC company ti hna khi kan mit hmuh kut tong khi chung ah khin sipuayi ṭatta pawl nih company rianṭuanmi kha an cawk hna cu. Chim duhmi cu khati khan ningchei lak tikah tinhmi le ruahmi ngei in miphun dang cu an lak i CNAF cu zeihmanh kan nei lo. Supporting zong kan pe hna lo. Sihmanhsehlaw kan ram ca an mei hi mit lo tein an hum i a si khawh chungin anmah pumpak inn ah anmah pumpak thazaang fimthiamnak le i zuamnak bak in ei kan ram caah dothlennak ralkap mei mit lo tein an hummi hi respect pe ta hna usih. Theihpinak pe ta hna usih. Cohlanpinak kan in theihpi ko. Cuticun pei miphun nak cu tu PNLO te hna, Kachin te hna kha ti khan Letnet KN khan Sar Mui Sewa Bing Mong Ko phunphun khan tu an rum dih cu. Kawlram chung kahdaihnak a lami a ṭhu de ta hei ti te hna Ngingchian yi vialte zong khi Khin Nyuh nih phu 20 le phu 9 hrawng a pek hna. Kha vialte kha zei ruangah a khunyi ca pekmi hna si. Sihmanhsehlaw CNAF nih zeihmanh a khunyi a um lo. Hi Khin Nyuh kong kha tattat tein ka rak chim ṭhan ti lai. Zei ruangah ti cun Kawlrampi dothlennak hi tampi nih thuk deuh in kan theih lo caah a si. Hi kha vial kha siseh law CNDF kong he pehtlai in Fiang deuh i a thei lomi ca khan zeiruang dah min an thut? Min an thutmi a hnulei ah zeidah a um? Min an thutmi hnulei ahcun a khuhyi. Cucu khuhyi vialte cu CNF nih khoi ei awk um lo. Midang miphun cu makha min an thutmi a khuhyi khan pei a phunphun an tuah i mah ruangah pei Khin Nyunt an tlaih zongah khan thonghnih kum li ah khan Khin Nyunt an tlaih zong khan Mandalay i zeimaw vialte a cheh in pei dih. Chim duhmi cu Kawlram buai ka ai ti ei bak in Khin Nyunt nih Phu Hlei kua hrawng direct in kahdaihnak pek dih hna. Cu chungah cun Wa, Kukan, Mangla te hna an i tel. Khi vialte Phin O te hna khi vialte khi Kawlram chungah Upai Piathang kut a pekmi vialte hna khi a khut bak si cu. Tu ruangah pei lungkhor an co, bing an cin. Kawlram chung i Afghanistan changtu ah vawleicung i bing hmangkhu a ṭhawng bik a pahnihnak aa cannak te hna khi Ngingchian peknak in aa thawkmi si. Ngingchian timi cu na duhmi paoh tuah kan i kap lai lo. Nimi na ngai lai cu chungah cun duhmi paoh tuah an ti cu ruangah pei mai su khi. Bing bak number 4 a rangmi bak khi cin duh paoh in ei zuk bak ma cu a khu bak khi lam i chuah haw nam tlaih um lo. Ar inn hi makha bantuk ngingchian i lami nih ar inn an cawk an phun i ar inn na riah zong a tlaih um lo palek ralkap an rat zongah a khun sawng pi ta bing na zuar bak lai lamkam bak ah zuk bak ei bak din bak si khun sawng pi ta tlaih um lo khih um lo bing zeizat a tam le tlawm a um lo mithmuh kut tong bak e kanmah pumpak mithmuh kut tong Arnu, bing, zu, sa, lawng ka sa vialte full. Mah kong kha dang tein ka chim ṭhan te lai. Vawlei cung ah hin a luatlet bik, a freedom bik mi ram le a nuam bik mi Kawlram chung a nuam bik mi, a luatlet bik, a freedom bik mi khua pakhat le Laitlang chung nuam bik mi khua pakhat hi chim ding vi tampi ka ngei. Ka chim te nan khuaruahhar lai cu ruang Kawlram chung rianṭuan ning hi a mak kho tuk. Mah kha kha NCA sa cheu kha kha vialte a hnu lei ah kha kha ruahchannak khan an ṭhu cio i an tuah an rum dih. Kannih CNAF cu kan sifak atu ah biatak tein vawlei cung level an phak hmanh ah kan lawmhpi hna lo i rian an ṭuan lo an vei kan ti. Kan pa le an fim tuk an rianṭuan ning thu tuk. Kha vialte a thurhnawmmi le thil dang vialte an kaltak. Dingfel tein kanmah zong nih supporting kan pek hna lo, hnulei kan chit hna bu ah kan ram caah an mei in hmit lo. Kha vial kha sila update tang ka vun tuah lai maw? E kha vial kha sila CNAF kong he a thei lomi tampi caah update ka vun tuah i a dang lei tu kan kal hna la kha tiang khan cun za men lai i pahnihnak le donghnak lei chim ka duhmi cu atu i Ṭawngpai le kahdohnak zong hin tampi CB lei zeihmanh interview tuah hau lo. Khana pawl nih tampi bia an chim pawl Laimi tampi cu aw a si ve tak ṭung ti kha kan hmang. Cu ruangah CB pawl nih anmah an pal ve lonak le anmah an thiam ve nak kong tampi an chim tik zeidah chuak kho zapi lungtetnak. Cu ruangah cun Laimi zapi nih thei usih. CC, CNAF kan pale cu vawleicung level zong seh khua tuk tuk fak tuk in a ruatmi an si. Atu zong ah hin hika nih USA ah CBC kan pale zong i fak tu an dirpi hi AA pawl le Matupi he pehtlai in million bak in project a tuah cang hi. Cu ruangah cun AA zong kan dawi hrimhrim lai. Cucu AA dawinak biatak te i a vun i thawk hlan in CB pawl zong lungfim cang seh. CNAF kan pale CC nih fak tuk in thuk tuk in khua ruah. Thisen chuah lo ding ah hria peng thisen chuah lo ding in a si khawh chung in aa zuam. A si kho lomi hrial awk a ngah lomi kha a tuah. Hi a caan ah za cang hi cu AA pawl an luan tuk cang i an kan thah an kan nawn an kan hrem tuk cang caah dawi dih taktak a hau i ti biatak te action a lak ahcun CB pawl zong hi karlak i i ngaichihnak le hnukiarnak le rianṭuannak nan neih lo si ahcun hnulei kiar awk a ṭha ti lo kan pale nih an chim cang. Atu ah hika US lei biatak tein an diar cang kan pale zong. Vawleipi in CC kan dirkamh cang. An ralkap pawl khan an hmu ko lo mei. A pasin nga te nga se tong wisawm nga le wi thumnak ṭihnung taktak. Kaa kip loin CDF vialte CC tangah an um. Hakha CDF chim hau lo. CC he a kal bakmi Laitlangpi ah aa tel dihmi Hakha CDF si. Hakha Thantlang CDF Laitlangpi ah aa tel dihmi si. Kanpalet, Mitupi, Mindat, Palewa hrawng zong CC ah an lut thluahmah. Hualngo ram tiang khi Sizang ram tiang KKG, Asuchin, kaa kip lo a tam tuk. CC nih a tam tuk. Ralkap zong an ṭhawng tuk. Hriamthar zong a phan. Cu ruangah cun biatak tein CC nih action a lak i miphun dang Yakhain pawl dawinak ding ah atu ah thazaang vun chuah lio in hi karlak ah CC, CC dodal in a kalmi CB pawl le a phu pawl cun tu i a Matupi pa lei i pa mesi bia chimmi ka hawile zong nih ka messenger ah a ka kuami an um i kha bantuk a lihmi CB le party kha zeitik hmanh ah interview bang a rak au ti hna hlah. Kha bantuk pawl kha wadah phiat lawng a si. Atu i ka chim bantuk khan CC kan pa le CNAF cu khua an ruat thuk tuk in an ruat. Thisen chuah lo ding an hrial peng a ngah lo ahcun an tuah sinain an tuahmi khi kan hmu lo cu. An chim lo cu, an post lo cu, an thlah lo cu. Zei ruangah? Example lawng kan chimh hna lai maw? CNF nih drone bak in Yakhain pawl a kah hna i sihmanhsehlaw an langhter ma? Kha bantuk pungsan si cu. Zei ruangah? Miphun pakhat le miphun pakhat hmailei pi kan i hua lai ti tiang upa a sinak hi a thlau lo. Upa a sinak kha thlah lo tein ṭawan bau lo tein tlamtling tein a ṭhatkhiar, a pehzulh. A nuncan ziaza in a tuahsernak in cu ruangah tu tahchunhnak ka chim cang kha CNAF drone team zong an um. Drone bangin Yakhain pawl ṭhuat thluahmah a chimh lai lo i Zei ruangah CB pawl nih cun wa da ta wa va an ti cang lai, an au cang lai, an awn cang lai. Voi kha an hmai kha a deu in a ṭu in khi animation pakhat khat kha an i bunh lai hmai ṭu kha an i cover lai. Ee cuticun kan kah hna drone in ba he ngia he kui he kau he ba ngia kui kau ho ha di ha an ti lai. CNAF nih zeitik hmanh chim lai lo. Zei ruangah? CNAF nih a drone in Yakhain pawl khi tawng thluahmah hna seh law a chim lai lo. Zei ruangah? Yakhain miphun nih ni thei tikah Laimi nih Lai ralkap nih cutin an kan kah timi hmailei tuanbia ca theih yang an a tuah. Cucaah a thuk kho taktak. A thuk tuk taktak khi si. Cucaah cun kan pale nih rian an ṭuanmi khi Laimi kan lungput, kan lubik ah kan thluak mah tete a benh in aa benh, a toh aa tohmi kan si khi tam tuk an hmu. Tlangcungmi hriamtlai phu tampi cawlcangh ning, an sining, an letnet khe an sehzung, an ralkap in ah mipi thazaang pek ning la an neme data an hmuh fiang tein Kawlrampi a chung bak ah an lut i Kawl ralhrang thazaang le sining vialte le upade hruai ning le ralkap bawi hna zeitluk in dah an rum. Tayin let na kai ralkap bawi hna zeitin dah an hmuh dih cu, an theih dih cu. Atu i dothlennak zong hin zeiti kan kal ah dah tiin hmailei pi hnu hmai tuak in an kal ka ti lengmang mi kha si. Cucaah cun kan tha chia hlah seh CNA rianṭuannak hi kan theih lo caah a si. Kan pale an fim tuk. An khuaruah ning a thuk tuk, a ti tuk, a ropui tuk. Ka chim thiam lo. Cucaah cun kan lungdong hlah seh. Cun teinak kan hmuh taktak tik i alan kan thlai taktak ti khin zeitik men ah a dong ti lomi a hmunmi Nemo in Empire bantuk si lai. Zeicahtiah an kal ning hi Bawipa nih a duhmi, Baibal ca nih a duhmi le a thiangmi si, thlaw a chuakmi si. Hi bantuk teinak cu zeitik hmanh a dong lai lo. A taktak ti cun Yakhain cu tuanbia thiang a ngei lomi si. Vi tampi kan chim kha. Kawl zong nih a tuk hna, a pen hna. Rohingya he zong buainak an neih. Atu i Rohingya keisa zong Rohingya nih Kula Tamaka a den zungzal hi atu tiang. Kula Tamaka ah zongah Yakhai nih a thiang bak lomi si. Nuhrin covo a buarmi si. An tuanbia ning i kan zoh ahcun Chinmi nih biatak te kan dawi khawh hna si cun Ram ngeih lo men vaivuan an fawi te. Sihmanhsehlaw kha tiang kha kan pale nih an hmu lo ma, an chim duh lo, an chim lai lo, an fim tuk. Mi lungfahter zong a duh lomi an si. Sihmanhsehlaw a herh taktak cun a herh ning tein ningcang tein upa pakhat a sinak kha fek tein tlamtling tein a dirpi rian a ṭuanmi si timi kha CNAF kong he pehtlai in hawile nan zapi caah sharing tuah ka duh. Kanmah hna pawl a thei lomi ua kan hei aumi khi ka ruah hin a caan ahcun ningzak si. Kan pale an fim tuk, vawleicung level in si. Ok, mah vial siseh law comment ka vun check lai i cuticun kan biatlang kan kawm hna lai. Kaa lawm, a ka zohmi nan zapi cungah a hlei in kan tha chia hlah seh. Kan ralkap an ṭhawng tuk, CDF vialte Hualngo ram, Sihcang ram vialte khi Ṭawngpai, Myopai, a zapi CC tangah CNF tangah tam tuk um Hakha Thantlang chim hau lo. Cucaah cun miss call ka vun phit ta lai. Cucaah cun kan ralkap an ṭhawng i zeihmanh atu zongah hriamnam thar zong a phan cun CBC USA zong nih biatak tein hi tu AA dawinak ah siseh action a lak cun Mizoram kan u le zong nih biatak tein an kan ṭanpi kan dirpi Sangau tiang Lunglei hmanh nih cathanh chuah Lunglei te hna cu taktak ti ahcun anmah Mizo nih mi taktak khi dawkaw a si deuh cang cu a va thuk deuh ngai cu Lawngtlai hrawng tu khi Lai district a si i a dang ngai cu khikhi a phan taktak mi nih kan theih ko lai kan tlun len ning khi sihmanhsehlaw khi tluk tiang a si cang tikah fakpi in kaa kip lo in hi ti bak hin rial dip a si cang zeihmanh thachiatnak ding um lo Mizoram kan unau zong nih biatak tein an kan ṭanpi atu bantuk ṭanpinak hi kan i lawm i CNF a tha a der bak lo lam um thluahmah ko ṭuan ko kan theih lo ca khan si i biacah chap ka duhmi cu CB te pawl hi zeitik hmanh ah interview tuah ti ding in si lo. Khana pawl nih tam deuh an chim poah aw a si ve ko ṭung an palh ve ṭung lo timi kha an hrokhrol lawng te si. Cucaah cun CB hi mi hrokhrol hrimhrim le mipi a sual deuh hrimhrim an si caah khan hi hna pawl hi cu vun tuak law kan ral a simi Yakhai miphun cu zapi nih theih dih si ko va chim lengmang zong khan a simi kha va si ko e mi chiatnak tam tuk chim kha aa dawhmi a va si lo ca tu khan kan chim duh lo bia si zapi theih si ko khatluk a thiang lomi vei te hna aa kommi minung pawl khana he mah miphun um bak ko mi miphun dang he aa kom i kalmi cu a thurhnawmmi a dik lomi a fiang tuk. Cucaah cun CC minung pawl hrim khi anmah Yakhai he aa kom rua ram phunphai khin si ve caah khin aa kommi si. Zeihmanh kha kong ah khan ruah ti ding si lo. A herh ning in CC le mipi mi zapi nih action lak lai i kan cawl ahcun hina pawl hi cu tlawmpal ah aa hliah dingmi si. Yakhan pawl ṭha te kan dawi hna cun CC cu a ning ṭih dingmi le thlakawk bar i a mei aa bek dingmi pawl khi vaivuan in a kal dingmi lawng te an si. Tampi khi an kong hi ceih awk a tlak lo. A taktak ti cun vun nam ding zong ah khin namtlak taktak ding zong khin si lo. Tu hin CNAF nih ralkap tampi in thazaang lak ko. Drone team zong an um. Kan nau le CDF a thiam thiam sang sang US zong bak in maw CNAF hruaimi chung a tlungmi tampi an um hi in thinphang hlah seh, kan lungdong hlah seh, teinak kan hmuh hrim lai. Sihmanhsehlaw hihi a kal ning process hi upa le khuafa hruai ning a si caah CC riantuan ning zapi kan lung aa hmui lo, kan di riam lo, aa malu ami a si theu tawn. Cu ruangah cun tuzan lei khi keimah nih si khawh tawk fianternak ka tuahmi si ka lawm. Midang kan i tong ṭhan te hna lai. Thank you for watching. Kha siseh kan umnak hmun cio Bawipa tu nih kan kilveng seh law zeitik hmanh ah kan zaangdal hlah seh. Kan ram caah au khom nih kan au lai, pe khom nih kan pek lai. I minung kan auh piak hna lai ka timi kaa bochanmi kan hawipa Kampelet le Malaysia ummi pa kha Vakok Seli kha ka pehtlai kho lo. Amah hi a theimi kal na tikah a ngandam lo zong pakhat a si ko men cun a Facebook te pawl an hack tuk an vei tuk ruangah lawlaw se ka pehtlai kho lo. Sihmanhsehlaw caan karlak ah ka pehtlaih khawhmi hna um cun minung kan auh piak hna lai. Hi kong he pehtlai in CNAF kong he seh CB kong he pehtlai in seh a thei deuhmi tu kan auh piak te hna lai i cu hna ahcun bia kan i ruah ṭhan te hna lai. Kan si khawh tawk cio khakha kan tuah khawhmi si. Keimah nih CB chiatnak kong zong tampi chim khi kaa timhmi si lo. Sihmanhsehlaw a biapimi tu cu ka dirhmun hi zeidah a si? Social media tampi ka hawi le a dang zong si ko hna seh, kan dirhmun kha fiang tein um seh. Keimah cu nangmah cu CCM an um, CB am ah AA ah fiang seh. AA ṭanh bantuk, CB ṭanh bantuk, pa palak bantuk um hna la si social media kan si cun kan dirhmun fiang bak sa. Cucaah pei American Fox News te hna minthang bak mu. CCN te hna khi Kawlram buainak i Zawme lung te hna interview tuahmi hna an dirhmun a fiang cu. Dirhmun fiang cu tlak ah tlak, tlak lo tlak lo si ko. Lai media cheukhat tampi cu khi AA lei bantuk, CB lei bantuk, kha bantuk khan papalak bantuk si lo cu ruang cun kei cu CC bak fiang tein ka dirhmun kha langhter peng kha ka timhmi si ko. Kan dirhmun fiang seh. Aa kop khomi kop hna si, kop kho lomi kop lo ding kha si ko. Na ngai hi kong kan chim tikah nangmah le keimah kan i si lo. Na nupi na pasal, na unau na hawikom, na hawinu na hawipa kong kan chim lo. A policy ṭha lomi pawl kha an ṭhat lonak kong kan chim. A policy ṭhami kha kaan i fun hna si timi kha kan chimmi si. Pumpak huatnak um lo. Okay, ma vial said, thank you for watching. Kan i lawm. Hmailei kan i tong ṭhan te hna lai.